Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, kita syukur lagi pada Allah Subhanahu wa taala, kita bertemu lagi sini yang ke-8 program Tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru. Terlebih dahulu saya ucapkan yang berbahagia Al-Fadil Ustaz Dr. Tuan Haji Muhammad Ali Abdullah, Timbalan Mufti Negeri Sabah. Yang dihormati Tuan Jainuddin Muhammad Sun, Ketua Kampung Singgil Butatan. Dan saya hormati Timbalan Surau, DUQ2, Abang Jemaah Awam. Dan seterusnya kepada semua warga-warga Kampung Singgil Butatan. Dan seterusnya kepada tuan-tuan dan puan-puan yang mengikuti secara langsung program Tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru. Sebelum saya teruskan kepada Al-Fadil untuk beberapa persoalan, ingin saya maklumkan di sini bahawa sekiranya talian kita putus-putus, bolehlah tuan-tuan masuk kembali. Sebab acara ini akan berlangsung lebih kurang 1 jam dan kita akan berhenti pada tepat pukul 8 malam insyaAllah, ya. Dan di sini juga saya ingin maklumkan bahawa yang DQ telah mengatur beberapa program untuk Timbalan Mufti Negeri Sabah tepat pada tahun 2022. Kami telah diamanahkan oleh Koperasi Petronas untuk membawa umrah pada Januari bersama dengan Timbalan Mufti di Negeri Sabah. Jadi kalau tuan-tuan dan puan-puan berhajat untuk menyertai umrah, bolehlah berhubung dengan DQ2 insyaAllah. Dan di sini juga saya maklumkan bahawa DQ2 juga menyediakan perkhidmatan seperti badan haji, hakikat, korban dan juga nazar. InsyaAllah tuan-tuan pada 2022 insyaAllah DQ akan melonjak lagi ke satu langkah, membuat lagi sesuatu perkhidmatan untuk tuan-tuan dan puan-puan sekiranya berhajat untuk menunaikan hajat-hajat untuk ke Mekah dan Madinah insyaAllah. Saya rasa setakat itu saja saya dulukan. Untuk itu saya terus saja untuk mukadimah daripada Al-Fadil Ustaz Dr. Tuan Haji Muhammad Ali Abdullah, Timbalan Mufti Negeri Sabah untuk mukadimah insyaAllah. Dengan itu majlis mempersilakan. Tafadhal masykurah insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus shalihat wa bifadlihi tatanazzalul barakati wal khairat wa bitaufiqihi تتحقق المقاصد والغايات الذي أهدنا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأزكى صلوات الله وتسليماته على معلم الناس خير وهادي بشرية إلى رشد وقائد الخلق إلى الحق ومخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد المقتدر حبيبنا وشفيعنا وأسوتنا وقدوتنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الذين عزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون ورضي الله عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد في الله حق جهاده إلى يوم الدين. أما بعد, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Tuan Kursi Majlis kita pada malam ini, nampaknya berseri-seri. Terima kasih Ustaz. Datuk Haji Sahran kita, Ketua Kampung kita Encik Jainuddin, para muslimin dan muslimat yang berada dapat bersama-sama kita di dalam majlis ini, dan para muslimin dan muslimat yang dapat hadir bersama kita di medium WhatsApp, Facebook, Telegram dan sebagainya. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum.
pada malam ini sebelum kita pergi kepada soalan-soalan yang akan menimba lagi ini, menghujani kita, Ustaz ingin merungkai sedikit berkaitan dengan soalan yang dikemukakan kepada kita di dalam WhatsApp kita. Kita ada grup WhatsApp. Jadi dalam WhatsApp itu kadang-kadang ada yang bertanya di dalam situ. Di dalam grup WhatsApp kita itu sebenarnya bukan seorang saja Ustaz yang Ustaz. Dalam situ ada ramai yang Ustaz. Jadi apabila kadang-kadang ada Ustaz, ada Ustazah di dalam situ. Jadi bila kadang-kadang ada persoalan-persoalan yang ditanyakan di dalam grup itu, jangan harap ataupun jangan tunggu saya jawab. Yang Ustaz ataupun saudara-saudara yang lain boleh membantu untuk menjawab persoalan tersebut. Mungkin kalau ada pun kekurangannya Ustaz boleh tambah. Sebab Ustaz maklumlah tidak ada masa pengurusi. Jadi Ustaz boleh jawab soalan itu macam kita ada waktu macam begini. Ini cuma waktu yang terluang untuk Ustaz menjawab soalan. Berkaitan antara soalan yang kita dikemukakan di dalam grup WhatsApp kita itu berkaitan dengan Al-Ummiyu, Nabi Ummiyu. Ada Abang Seban ini daripada Kutubulud. Imam di sana, dia bertanya tentang Ummiyun. Dia kata ada kawan dia yang tidak puas hati berkaitan dengan laqab Ummi itu ditansibkan ataupun dihubungkan dengan Nabi SAW. Ummi ini artinya yang tidak tahu membaca dan tidak tahu menulis. Jadi dia katakan kalaulah laqab itu ditansibkan kepada Nabi SAW, seolah-olah menggambarkan satu kekurangan kepada Nabi sebagai seorang Rasul. Wa'iyadzubillah min zalik. Dia kemukakan beberapa ayat. Antaranya ayat yang dikemukakannya, dia katakan wa minhum ummiyuna la ya'lamuna al-kitab illa amaniyu wa innahum illa yadhunnun. Yang mana di dalam ayat itu ada ditulis wa minhum ummiyuna. Di antara mereka ada umat-umat yang tidak tahu membaca dan tidak tahu menulis. Dan dalam ayat yang kedua begitu juga, qul lil ladzina utul kitab wal ummiyuna aslamtum. Katakan bagi mereka-mereka yang diberikan kitab dan orang-orang yang ummi yang tidak tahu membaca dan menulis. Kalau kita perhatikan konteks ayat yang Ustaz bacakan tadi, yang dia berdalilkan kepada ayat tadi, wa minhum ummiyuna la ya'lamuna al-kitab. Antara mereka itu ada umat-umat yang tidak tahu membaca dan menulis. Dan katakan kepada yang ayat satu lagi, katakan kepada mereka yang diberikan kitab dan orang-orang yang tidak tahu membaca dan menulis. Berdasarkan kepada ayat yang dia kemukakan sebagai dalil bahawa Nabi SAW itu seorang yang tidak tahu membaca dan tidak menulis, itu bukan merupakan satu ayat yang khusus, itu umum di dalam ayat itu. Sebab ayat itu yang dimaksudkan wa minhum ummiyun, antara mereka yang tidak tahu membaca dan menulis. Ulama tafsir mentafsirkan ayat itu bahawa yang dimaksudkan di situ adalah penduduk yang berada di sekitar kota Mekah pada waktu itu, pada zaman Nabi SAW. Ada satu ayat lagi yang khusus yang menunjukkan, yang terus menjurus kepada bahawa Nabi itu seorang yang ummiyu. Ayat ini terdapat dalam suratul A'raf ayat 157, firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alladzina alladzina yattabi'una ar-rasul wan nabi al-ummi. Ini jelas disebut di dalam ayat ini. Alladzina yattabi'una ar-rasul, dan mereka yang mengikut rasul, artinya Muhammad SAW, an-nabi al-ummi, nabi yang tidak tahu membaca dan menulis, alladzi yajidunahu maktuban indahum fi Taurat wal Injil, yang mana nabi ini tertulis namanya di dalam kitab Taurat dan kitab Injil mereka. Ini juga sebagai satu dalil kepada kita. Sebab itu dulu bila membahaskan tentang orang-orang yang non-Muslim, bila mereka mengatakan bahawa Muhammad SAW ini, orang tidak mengakui Muhammad sebagai seorang Nabi sebab tidak ditulis di dalam kitab orang. Sebenarnya ditulis, kata Ustaz, tapi di kitab yang asal dia ditulis. Di kitab yang telah ada perubahan tidak
ditulis. Nanti ada pertanyaan berkaitan dengan kitab-kitab ini, nanti Ustaz insyaAllah saya akan uraikan dia secara lebih terperinci. Cuma kita ingin membahaskan di sini An-Nabi Al-Ummi. Apa yang disebutkan Nabi Ummi di dalam ayat tadi, yang dimaksudkan oleh Allah SWT itu bukan merupakan kecacatan kepada Nabi kita Muhammad SAW sebagai seorang Rasul. Ulama mentafsirkannya. Antara tafsiran para ulama, Nabi Ummi artinya Nabi yang tidak tahu membaca dan menulis itu, menunjukkan di situ kebenaran sirqah nubuwwah Nabi SAW, kebenaran Nabi itu sebagai seorang Rasul. Kenapa? Sebab Nabi SAW diturunkan kepadanya wahyu. Dia tidak pandai mereka cipta Nabi. Sebab dia memang Nabi yang tidak tahu membaca dan menulis. Dia tidak pandai mereka cipta. Yang diturunkan kepada dia adalah wahyu. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Dalam surah An-Najm ayat Allah SWT berfirman dalam ayat yang ke-3 dan ke-4. Dia ini seorang yang tidak berbicara melainkan wahyu yang diturunkan kepadanya. Ini membuktikan bahawa walaupun Nabi SAW itu seorang yang tidak tahu membaca dan menulis, tapi wahyu diturunkan kepada dia tidak ada perubahan. Yang kedua berkaitan dengan hafalan. Nabi SAW wahyu itu diturunkannya daripada juz 1 sampai kepada juz yang 30. Seperti mana yang kita hafal pada hari ini juz 1 sampai 30, begitulah Nabi SAW menghafalnya. Sanuqri'uka fala tansa. Nabi SAW tidak sekali lupa ayat-ayat yang diturunkan kepadanya. Bahkan wahyu-wahyu yang berkaitan dengan hadis-hadis Nabi SAW tidak ada perubahan bagi Nabi SAW. Artinya Nabi hafal itu. Kalaulah kita mengatakan bahawa Nabi SAW ada kekurangan di dalam hafalan, kenapa tidak kita lihat orang yang buta contohnya? Orang yang buta, dia sudah pasti tidak dapat melihat dan tidak boleh membaca. Tidak boleh membaca, tidak boleh menulis. Sebab dia buta, tidak dapat melihat. Kan? Tapi dalam masa yang sama, orang buta kadang-kadang dapat mempelajari sesuatu walaupun dia berkeadaan yang seperti itu. Walaupun dia berkeadaan semacam itu, tapi dia dapat mempelajari sesuatu. Apalagi Nabi SAW dia dapat melihat. Kalau orang buta dapat mempelajari sesuatu, walaupun dia tidak tahu membaca dan menulis, tetapi dia kadang-kadang lebih baik dia punya pendidikan daripada orang yang tidak, yang orang tak membaca dan menulis. Apa yang boleh kita amalkan berkaitan dengan Nabi kita Muhammad SAW? Yang ketiga, apa yang diturunkan kepada Nabi kita Muhammad SAW, Al-Quran, wahyu yang diturunkan sama ada Al-Quran ataupun hadis itu, tidak ada satu pun Nabi SAW tambahkan. Tidak ada satu pun ayat itu ataupun hadis Nabi SAW kurangkan. Begitu yang diturunkan kepada Nabi, begitulah yang disampaikan kepada kita. Hebatnya Nabi seorang yang ummi, tidak tahu membaca dan menulis. Nabi SAW sendiri pernah berkata di dalam satu hadis yang sahih, dia kata, inna ummatun ummiyatun la naktub wa la nahsub. Sesungguhnya kami ini umat yang tidak tahu membaca dan tidak menulis. Malah kami tidak tahu mengira, kata Nabi SAW. Tapi keadaan Nabi SAW yang begitu menyebabkan Nabi SAW mampu untuk menyampaikan wahyu ataupun hadis yang diturunkannya kepada kita ini dengan banyak sekali. Tidak mampu untuk manusia mana-mana pun mencipta apa seperti mana yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadzal Qur'an la ya'tuna bimithli. Kata Allah SWT, kamu bawa, mari panggil jin itu, panggil manusia, kumpulkan semua, datangkan seperti mana yang di dalam Al-Quran. Mereka tidak akan mampu membuat. Itu mereka yang pakar-pakar dalam syair itu. Nabi SAW bukannya seorang yang pakar dalam syair, tapi mampu untuk mendatangkan wahyu-wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala ini. Begitulah hebatnya seorang Nabi yang kita katakan dia ummi, tapi mampu untuk memberikan satu thaqafah Islamiyah yang merata seluruh dunia. Bukan saja di tanah Arab, tapi mampu membangun budaya
Islam yang menyebar ke seluruh dunia, sehingga pada hari ini kita merasakan ilmu-ilmu yang ada pada Nabi SAW merasap kepada kita pada hari ini, dan berkaitan dengan permasalahan masyarakat. Ini seorang Nabi. Walaupun Nabi SAW begitu seorang yang ummi, seorang yang tidak tahu membaca dan menulis, tapi Nabi SAW mengutamakan agar orang-orang sahabat-sahabatnya, anak-anak mereka tahu membaca dan menulis. Buktinya Nabi SAW memilih lebih daripada 40 orang sahabat untuk menulis wahyu yang diturunkan kepada Nabi SAW, untuk menulis perjanjian antara Nabi SAW dengan orang-orang yang non-Muslim, untuk menulis surat-surat kepada raja-raja yang bukan Muslim. Menunjukkan Nabi SAW juga mementingkan penulisan dan pembacaan. Begitu juga ketika peristiwa Perang Badar, yang mana orang-orang Islam mampu untuk menawan orang-orang kafir Quraisy ini yang ada pengetahuan membaca dan menulis. Mereka ini ditangkap. Bila mereka ditangkap dan mereka pula tidak ada duit untuk membebaskan diri mereka, maka Nabi SAW mensyaratkan kepada mereka seorang mesti ajar 10 orang daripada anak orang-orang Islam agar mereka tahu membaca dan menulis. Ini merupakan satu dalil yang jelas kepada kita bahawa Nabi SAW itu walaupun dia seorang ummi, tapi mampu untuk membangunkan budaya masyarakat Arab dan seluruh dunia masyarakat Islam. Dan Nabi SAW juga amat mementingkan penulisan dan pembacaan di dalam kehidupan. Menunjukkan Nabi ini memang merupakan Nabi seorang utusan Allah SWT. Kalaulah Nabi SAW tahu membaca dan menulis, sudah tentu Al-Quran yang didatangkan Nabi, hadis yang didatangkan Nabi, sudah tentu mereka akan mengatakan Nabi belajar daripada orang-orang yang terdahulukan. Tapi sebabkan Nabi keadaannya bersifat macam itu, mereka tidak ada dalil ataupun hujah yang boleh mengatakan Nabi SAW itu seorang yang menulis ataupun menciptakan sesuatu yang di pelajaran yang terdahulu. Tidak ada dalil untuk menunjukkannya. Menunjukkan kepada kita bahawa sifat ummi yang ada pada Nabi bukan merupakan satu kekurangan, sebaliknya dia merupakan satu kelebihan. Minta maaf Ustaz di pengurusia, dan kita punya berkaitan dengan soalan yang kedua yang dinukilkan juga di dalam kita punya WhatsApp itu, datang daripada Dr. Suhaili. Dr. Suhaili kita ni seorang yang memang selalu menyibukkan diri. Mungkin dia ada dalam kita punya program ini, dan rajin bertanya. Jadi sebab itu kita harapkan kita punya program nanti dibawa ke tempat dia, di Ranau ni pengurusi. Ni ketua kampung. Dia kata dia antar post gambar di dalam WhatsApp kita itu. Ada satu masjid. Ustaz pun tak tahu di mana masjid itu, tapi di sebelum masuk pergi masjid, apa kita panggil ni? Dia punya ni pintu gerbang, ada tertulis Allah dan Muhammad di luar. Apakah ini dibolehkan di dalam Islam? Kita lihat kebiasaannya Allah dan Muhammad ini, nama ini merupakan nama-nama yang mulia, nama-nama yang baik. Jadi nama-nama yang mulia, nama-nama yang baik ini semestinya ditempatkan di tempat yang baik. Itu yang pertama. Kalau kita contohnya kita simpan nama ini di luar, adakah tempat ini merupakan satu tempat yang baik? Kita tidak boleh dapat pastikan. Contohnya lah seperti hujan. Kalau hujan kan, kereta keluar masuk tempat itu, kurang-kurangnya percikan daripada air itu kena juga tu nama tu. Kena nama Allah, nama Muhammad itu. Dan ini merupakan satu pencemaran kepada nama yang mulia tadi. Kan? Ya, pencemar ketua kampung. Bukan itu saja, mungkin berlaku akisan ataupun lumpur apa semua yang menyebabkan nama itu terkena lumpur apa semua. Tidak sepatutnya lah nama yang itu sepatutnya diletakkan di situ. Dia sepatutnya diletakkan di dalam masjid. Tapi apabila kita meletakkan nama itu di dalam masjid, kita jangan etika atau kita jangan simpan kepercayaan di dalam hati kita bahawa yang nama-nama ini mampu untuk melindungi kita daripada perkara-perkara yang bahaya dan sebagainya. Tidak.
kita sekadar mengagungkan nama itu. Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan kita, Muhammad itu sebagai seorang rasulnya. Itu mungkin yang saya dapat ulas sedikit. Alhamdulillah. Bersyukur insyaallah terjawablah kepada Dr. Suhaili daripada daerah Ranau. Menggunakan mukadimah daripada Al-Fadil tadi, saya nampaknya membakar semangat kami di surau ini lah insyaallah. Itu daripada kita punya ahli dalam BQ group lah insyaallah. Terima kasih. Okey, sebelum saya teruskan soalan, saya ingin mengingatkan kepada tuan-tuan dan puan-puan yang menyertai di dalam Zoom lintas langsung ni, kalau boleh tuan-tuan boleh masuk di dalam Google Meet Chat dan juga di dalam FB kami. Setiap jawatan kuasa kami akan kecap tuan-tuan punya teks dan dia akan pas kepada kami di hadapan ni lah, dan insyaAllah di hujung sisi nanti kami cuba usaha kami baca lah insyaAllah ya. Dan untuk meneruskan kita punya soalan, saya rasa siri yang ke-8 ni saya bagi peluang kepada kaum Hawa pula lah yang menanya soalan dulu. Boleh Fadil? Boleh. Jadi tidak adil lah selalunya kaum Adam saja selalu. Jadi saya minta kaum Hawa mewakili daripada ketua kampung kami lah insyaAllah. Dengan itu saya serah kepada ketua kampung untuk menanya soalan. Dipersilakan. Selaku pengurus Surau Kampung Nunuk dan juga Al-Fadil Ustaz Dr. Muhammad Ali yang tidak jumuh-jumuh di Kampung Nunuk ini. Kita sangat-sangat bertuah yang didatangi oleh orang alim. Kami ini cuma surau saja, Ustaz. Terima kasih Ustaz. Untuk makluman tuan-tuan, pada hari ini adalah hari Jumat, penghulu hari. Ini malam barakah. Jadi saya teruskan saja Ustaz. Soalan yang pertama Ustaz, yaitu datangnya daripada kaum Hawa, yaitu Ustaz yang pertama Ustaz. Apakah hukum wanita menjelirkan lidah semasa berfoto Ustaz? Bergambaran ini Ustaz? Lidah itu kekeluaran. Seperti malumlah, ini wanita remaja-remaja ini banyak yang melesat. Jadi Ustaz, itulah. Mencabar soalannya tuh. Begini nih ketua kampung ni, kita ni biasanya anak-anak gadis kita ataupun perempuan kita ni sepatutnya sifat orang pemalu kan ya, pembersihan. Kalau perempuan ni sepatutnya ada adab kan, macam kita ada adab, terutamanya perempuan kan. Jadi bila gambar menjelurkan lidah ini bahaya ini. Sebab tu di sifat sebagai seorang perempuan yang ada sifat pemalu, tidak semestinya dia sepatutnya melakukan benda yang semacam begitulah. Sebab tu di dalam kata-kata ini di dalam hadis Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, kata Nabi SAW, fa idza lam tastahi fasna ma syi'ta. Kalau kamu tidak malu, buatlah apa yang kamu suka. Jadi ini merupakan satu adab. Dan Nabi SAW pula mengatakan al-imanu bid'u wa situna syu'batan, al-haya syu'batun minal iman. Kata Nabi SAW, iman itu ada lebih kurang 60 cabang. Dan salah satu daripada cabang keimanan itu dia apabila seorang merasa ada perasaan malu. Jadi artinya di sini perasaan malu ini sepatutnya dapat dihayati oleh kaum perempuan kita. Kaum perempuan ini, terutamanya anak gadis kita ini, sepatutnya tidak melakukan benda yang semacam itu, sebab dia merupakan termasuk di dalam adab di dalam Islam. Nanti kalau sudah orang tengok, laki-laki tengok macam begitu, nanti siapa yang pula yang mau minang sama dia pengurusi kan? Kata kampung, jadi susah. Jadi perempuan ini sepatutnya dia ada adab. Dan Al-Asma'i juga berkata, qala a'rabiyun man kusya al-haya sabahu lam yara an-nasu aibahu. Siapa yang pakaiannya itu merupakan sifat malu dia, maka
akan menyebabkan orang itu tidak akan nampak keaiban yang pada dirinya. Artinya di situ, apabila kita tidak malunya, macam-macam kita keluarkan. Kita tidak perasaan apa yang kita lakukan, apa yang kita buat itu merupakan satu gambaran kepada diri kita. Orang boleh nampak kita punya keaiban. Jadi sepatutnya itu tidak berlaku. Perempuan ini, dia hilang sifat malunya, ada tiga keadaan. Dalam tiga keadaan hilang sifat malu bagi seorang perempuan. Fuqidat al-mar'atu haya'uha salas marat. Perempuan hilang dia punya sifat bukan maksud sifat kemaluan itu, kemaluan tidak, sifat malu dia. Maksudnya begitu. Jadi nanti orang pula lainnya pula orang punya gambaran. Maksudnya hilang sifat malu seorang perempuan ini dalam tiga keadaan. Yang pertama dia kata idza hadat, apabila seorang perempuan itu berada dalam keadaan haid. Kenapa? Ialah kerana kita faham semua kita ada isteri, semua kita ada anak tadi, semua kita ada kakak, semua kita ada adik, faham keadaan itu. Kalau kita orang tua mungkin faham, kalau yang remaja ini mungkin tak faham. Boleh jumpa dengan kami tiga orang, boleh kami terangkan kenapa perempuan itu dalam keadaan semacam begitu. Yang kedua, apabila seorang perempuan itu sudah kahwin, ini pun saya rasa yang sudah kahwin ini pun boleh faham kenapa perempuan itu hilang sifat malu dia ketika dia sudah kahwin. Yang maklum, apabila berlaku tidak bayar saya sebutkan di sini, berlaku pergaulan suami isteri dan sebagainya, hilang sifat malu bagi seorang perempuan. Yang ketiganya, apabila dia melahirkan anak yang menyebabkan terbuka dia punya aurat. Jadi ini dalam tiga keadaan ini perempuan hilang sifat malunya. Jadi yang tadi itu menjelilkan lidah tidak termasuk dalam situ. Cuma dia sebagian daripada adab. Sepatutnya perempuan tadi kalau dia mempunyai akhlak yang bagus, maka dia sepatutnya menggambarkan keadaan itu. Keadaan yang baik untuk dirinya itu ialah kadang-kadang laki-laki ini dia kurang juga melihat kepada kecantikan perempuan kata orang kampung. Tapi dia melihat kepada akhlak yang ada pada seorang perempuan itu untuk dijadikan istri. Kalau perempuan itu cantik pun kita mau tapi akhlak tidak ada payah juga. Kan? Yang kita mau ni gabungan kedua-duanya kata orang kampung. Ya, itu betul. Jelaslah pada tuan-tuan dan perempuan yang bertanya tadi itu, kamu sisilan itu jelas secara ini memberitahu kenaan apa lagi kita dalam sekarang ini dalam keadaan orang bilang teknologi yang mencabar. Apabila kita bergambar karena kasih sen pergi orang lain. Jadi artinya bukan juga kita bilang mau mengirim, tapi ada orang yang mengirim. Dan jadi artinya jagalah keluarga, jagalah adat, dan jagalah semua segala pakaian-pakaian bagian wanita. Jadi saya rasa jelas Ustaz. Alhamdulillah Ustaz. Jadi kita berbalik kepada kaum lelaki ke awal balik. Okey lah. Bagi lelaki pula kita kasih panas lagi lainnya. Saya tengok lelaki punya soalan ni hangat ni Ustaz. Okey, saya terus saja soalannya. Assalamualaikum Al-Fadil Dr. Tuan Haji. Saya ingin bertanya berkaitan bab sulam taufik. Subhanallah. Saya baca pun. Pertama, apakah menyebab murtad? Kedua, apakah ada bermacam-macam jenis murtad? Ketiga, bagaimana kita memahami apakah itu kekufuran? Dan yang terakhir, apakah akibatnya jika kita murtad? Mohon pencerahan Al-Fadil Ustaz. Ini panjang ni pengurusi. Saya tengok memang ini yang mau dijawabnya panjang. Panjang. Tapi tidak apa, kita coba ringkaskan sikit ini pertanyaan itu. Dia kata apakah yang menyebabkan seorang itu jadi murtad? Yang pertama, pengertian murtad itu kita harus paham juga. Murtad ini artinya taraka al-Islam wa dakhala fi din al-ghairi Islam bil qawl al-fi'li. Murtad ini artinya kita meninggalkan agama Islam
dan masuk kepada agama yang selain daripada Islam, sama ada melalui perbuatan ataupun melalui percakapan kita. Yang boleh membawa kita kata murtad ini, ulama membahagikannya kepada 3 bahagian. Yang pertama, apabila seorang itu dia mengkufurkan Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana mengkufurkan Allah Subhanahu wa taala? Apabila dia memaki Allah Subhanahu wa taala ataupun memaki para anbiya ataupun memaki Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ini merupakan kufur yang menyebabkan dia terkeluar daripada Islam. Contohnya wal'iyaz billah min zalik, dia kata cakap kasarlah memaki Allah ataupun memaki Nabi, ini akan menyebabkan dia kufur, terkeluar daripada Islam. Yang kedua, ingkar hukum muttafaqun alaihi bainal ulama. Dia mengingkari hukum-hukum yang sudah ditetapkan oleh para ulama bahawa hukum ini hukumnya macam begini, wajib. Contohnya macam salat ataupun puasa. Salat ataupun puasa ini hukumnya adalah wajib di dalam Islam. Tapi kalau dia kata, aku nak mau nak mau sembahyang, aku nak mau puasa, bukan wajib. Itu menyebabkan dia kufur. Percakapan dia itu menyebabkan dia kufur. Yang ketiga, kalau perbuatan dia melakukan salah satu perbuatan fi'lun min af'alul al-kufar. Dia melakukan salah satu dari perbuatan orang-orang kafir ini. Antara contohnya orang-orang kafir ini memang biasa kita dengar di media-media barat terutamanya bahawa diorang ini kuyak Quran. Kan kita diorang kuyak Quran, ataupun kadang-kadang diorang buat sesuatu yang tidak selayaknya kepada kalam Allah ini, Al-Quran ini, kalam muqaddas ini. Diorang umban Al-Quran itu di tempat-tempat yang kotor, diorang batal Al-Quran itu. Ini diinjak-injak ya ketua kampung, diinjak-injak. Yang ini perbuatan yang siapa yang melakukan perbuatan ini terkeluar daripada Islam. Jadi artinya ada 3 yang menyebabkan seorang itu boleh terkeluar daripada Islam. Adapun tentang jenis-jenis murtad ini, ulama membahagikannya kepada 4 bahagian. Yang pertama, ar-riddatu bil-i'tikad. Dia keluar daripada Islam sebabkan keyakinannya. Artinya dia tidak yakin adanya Allah Subhanahu wa taala. Dia tidak yakin adanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku tidak percaya dia kata benda-benda macam begini. Ini menyebabkan dia keluar daripada Islam. Aku tak percaya Allah Subhanahu wa taala wujud. Wal'iyaz billah min zalik. Siapa yang mencakap macam itu terkeluar daripada Islam tu. Sebab kita tahu Allah Subhanahu wa taala menciptakan semua di atas muka bumi ini kan. Siapa yang mencakap macam itu dia terkeluar daripada Islam. Segi i'tikad dia, kepercayaan dia. Yang kedua, ar-riddatu bisyak. Dia ada keraguan mengenainya. Aku tidak percaya agama-agama ini, agama Islam ini. Aku tidak percaya agama-agama ini dengan kata. Aku tidak percaya ini adanya syurga neraka itu. Aku tidak percaya Nabi Muhammad. Ini jaga. Siapa yang ada syak di dalam dirinya macam begitu akan menyebabkan terkeluar daripada Islam. Yang kedua, yang ketiga, ar-riddatu bil qaul. Segi dia punya percakapan dia. Contohnya dia berdoa kepada selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Dia minta maaf kalau Ustaz cakap minta di kuil kah? Diminta dengan patung-patung kah? Yang begini berdoa kepada selain daripada Allah akan menyebabkan dia kafir, terkeluar daripada Islam, ataupun dipukul-pukul lah. Karena orang menyembah pokok, pokok bagilah aku. Ini apa ya ini? Ini menyebabkan dia terkeluar daripada Islam juga. Dia berdoa kepada selain daripada Allah Subhanahu wa taala, ataupun dia mengaku dirinya sebagai seorang nabi, seperti Abdullah bin Salul mengaku diri sebagai seorang nabi, kafir, terkeluar daripada Islam. Yang keempat, ar-riddatu bil fi'l, dengan perbuatan. Ini seperti dia sujud kepada berhala, sujud kepada binatang tertentu, sujud kepada pokok dan sebagainya. Melalui perbuatan dia menyebabkan dia terkeluar daripada Islam. Akibat orang yang murtad ini,
hukum orang yang murtad di dalam Islam ini, kita memberikan masa 3 hari untuk dia bertaubat. Dia Islam, bila dia melakukan apa yang kita nyatakan tadi, kan, dia artinya sudah keluar daripada Islam. Jadi kita bagi dia masa 3 hari untuk dia bertaubat. Siapa yang tak mau bertaubat dalam masa 3 hari, kata Nabi SAW, man baddala dinahu faqtuluhu wa la tu'adzibuhu bi'adzabillah, dalam Sahih Bukhari. Kata Nabi SAW, siapa yang menukar agamanya, maka bunuh dia. Dibenarkan untuk dibunuh orang yang semacam begini. Kemudian tapi jangan kamu azab dia dengan azab yang seolah-olah kamu ini menuduhi daripada Allah SWT. Biarkan, kita disuruh bunuh sahaja. Sebab itu di dalam hadis Nabi SAW berkata yang lain adalah, dalam hadis lain Nabi SAW bersabda, la yahillu damu imri'in muslim illa bi ihda salasin. Tidak halal darah seorang muslim itu kecuali sebabkan 3 ini. Yang pertama, kata Nabi SAW, az-zani, ini orang-orang yang ini melakukan melakukan pelacuran dan sebagainya. Dan yang kedua, an-nafsi bin-nafsi, orang yang membunuh diri orang yang lain. Dan yang ketiga, at-tariku lidinihi wal mufariqu lil jamaah, yaitu orang yang meninggalkan agamanya dan menjauhkan daripada jamaah orang-orang Islam ini. Jadi ini akan menyebabkan seorang ini apabila dia melakukan benda-benda itu, disuruh dia untuk bertaubat, sekiranya tidak mau bertaubat, maka dia boleh dibunuh. Boleh dibunuh orang yang semacam begitu. Itu berkaitan dengan murtad yang kita bicarakan tadi. Murtad itu segi makna dia, segi dia punya penyebab kepada murtad itu, bahagian-bagian murtad secara ringkas, yang saya rasa apa yang saya tadi terangkan boleh dipahami ringkas. Ada contohnya. Kemudian yang keempat, hukum orang yang murtad ini sudah juga saya terangkan. Cuma di situ dia minta penerangan berkaitan dengan kufur. Kufur ini pula merupakan satu bab yang lain dalam Islam. Murtad bab yang lain, kufur bab yang lain. Seolah-olah dia bertanya 2 soalan di pengurusi dalam masa yang sama. Kufur ini berdasarkan makna dia dalam bahasa Arab, al-kufru bisababi ghatta qalbahu kulluhu. Kekufuran ini menyebabkan dia punya hati ini tertutup untuk mendapatkan hidayah. Apa kata Allah SWT dalam surah As-Saffat, wa qulubuna fihi qulf, artinya hati kami seolah-olah macam ada satu tutupan untuk kami menerima hidayah ke orang-orang kafir. Jadi bila jadi macam begitu, kekufuran ini kan menyebabkan seorang itu boleh terkeluar daripada Islam yang kita nyatakan tadi. Kufur ini sebenarnya ada 2 bahagian. Satu kufur yang besar, satu kufur yang kecil. Kufur yang besar ini menyebabkan seorang terkeluar daripada Islam dan dia akan kekal di dalam api neraka. Ingat ini kufur yang besar. Contoh dia ingkar Allah Subhanahu wa taala, mengingkari kewujudan Allah Subhanahu wa taala. Dia ini tidak mengenal Allah Subhanahu wa taala dan tidak juga mengiktiraf Allah Subhanahu wa taala sebagai pencipta kepada bumi ini. Itu seperti mana yang dikatakan oleh As-Sam'ani. Sam'ani mengatakan kufur ingkar ini, kufur ingkar adalah orang yang tidak mengakui kewujudan Allah Subhanahu wa taala dan tidak mengiktiraf Allah itu sebagai seorang Allah sebagai seorang Tuhan. Ini orang ini kufur ingkar namanya. Ini akan dimasukkan kekal di dalam api neraka. Yang kedua, kufur juhud. Kufur juhud ini seperti mana Fir'aun mengingkari kenabian Nabi Musa alaihi salam. Dia di dalam hati dia mengakui, tapi segi mulutnya dia tidak mengakui. Hatinya dia mengakui. Sebab apabila Fir'aun, kita lihat Fir'aun,
dia sudah nampak mukjizat yang diberikan kepada Nabi Musa alaihissalam. Contohnya apabila dia mengumpulkan ahli-ahli sihir untuk melawan sihir Nabi Musa alaihissalam, kan dua punya tungkat-tungkat ahli sihir itu bertukar jadi ular, bertukar jadi ular dua punya tungkat-tungkat itu. Tapi apabila Allah Subhanahu wa taala menyuruh Nabi Musa untuk melontarkan tungkatnya, alqi asak. Kata Allah Subhanahu wa taala, lemparkan kau punya tungkat. Dilemparkan tungkat Nabi Musa alaihissalam, tungkatnya itu berubah jadi ular yang sebenarnya, menelan ular-ular yang ular-ular ni ayat sihir tadi. Itu menyebabkan apabila melihat keadaan yang semacam begitu, ahli sihir ini mengakui kenabian Nabi Musa alaihissalam. Firaun pun dia mengakui, tapi di mulutnya dia tidak mengakui. Sebab kenapa? Dia takut dia tidak akan dijadikan Tuhan. Di mulutnya dia tidak mengakui, tapi di hatinya, nampak ni kan mukjizat ini betul kan. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi fala'natullahi 'alal kafirin. Kata Allah Subhanahu wa taala, apabila datang kepada mereka kebenaran, mereka mendustakannya, maka Allah Subhanahu wa taala memberikan laknat kepada orang-orang yang orang-orang kafir. Dan yang ketiga, kufur, iba wa istikbar. Apabila dia merasa sombong, takabur dengan keadaan dirinya. Sebagaimana ini iblis. Iblis itu seperti mana yang kita tahu, dia tinggal di dalam syurga. Tapi apabila Allah Subhanahu wa taala menyuruh dia untuk sujud kepada Adam alaihissalam, dia tidak mau. Kan? Dalam surah Al-Baqarah itu Allah Subhanahu wa taala berfirman, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam, fasajadu illa iblis aba wastakbar wa kana minal kafirin." Apabila kami mengatakan kepada mereka, sujudlah kamu kepada Adam, mereka sujud kecuali iblis aba wastakbar, dia enggan dan merasakan dirinya besar. Aku nak mau, dia kata. Adam ni kuciptakan daripada tanah yang liat. Aku ni kuciptakan daripada api aku ni. Hebat aku ni, dia kata. Dia bila ada perasaan sombong di dalam dirinya, ingkar kepada perintah Allah Subhanahu wa taala, dia dikategorikan sebagai orang-orang yang kafir, mengingkari nikmat Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada dia. Ini merupakan kufur yang besar. Kufur yang besar, kata Ustaz, dia keluar daripada Islam dan dimasukkan ke dalam api neraka, kekal di dalamnya. Adapun kufur yang kecil ini kan tidak mengeluarkan dia daripada Islam, tapi dia diberikan amaran. Antaranya kufur yang kecil ini ialah siapa yang tidak berhukum dengan apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humul kafirun. Siapa yang tidak berhukum dengan apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka dia tidak masuk orang-orang yang kafir. Ialah Allah Subhanahu wa taala sudah terutamanya yang melibatkan orang-orang yang kabilah. Kan, ataupun kalau kita di dalam keluarga, kita ambil dalam konteks yang kecil, sebagai ibu dan ayah, ada anak kita, contohnya anak gadis kita tidak menutup aurat, kan, kita biarkan saja. Ibu bapa kita sebetulnya kita berhak memberikan nasihat, memberikan teguran, ketua kampung kan? Ya, teguran. Tapi kalau kita biarkan dia, kita punya anak begitu, maka artinya kita sudah tidak menurut apa yang diterangkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam ayatnya. Dalam surah An-Nur kata Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Qul li azwajika wa banatika wa nisa'il muslimin yudnina 'alaihinna min jalabibihinna." Kan durang ni suruh memakai tudung sampai kepada paras dada. Zalika adna alla yu'dhina. Mereka ini dengan kedua memakai tudung ini, perempuan ini menyebabkan mereka ini tidak disakiti oleh kaum-kaum lelaki. Kan? Artinya di situ ya kita biasa juga. Kita pernah mendengar satu cerita. Teringat Ustaz berkaitan dengan kisah ini.
pernah mendengar satu cerita berlaku di sama ada di Britain ataupun di Amerika. Dia ada seorang anak gadis Islam, boleh cerita lah sikit kata kampung. Ini dia balik daripada kuliah, dia agak maghrib sudah, macam mau maghrib gitu. Dia terpaksa melalui jalan tu. Tapi bila dia tengok di depan ini, dia ada kumpulan Samsung di situ. Ada orang-orang yang lepak di situ lah. Kan? Orang-orang yang lepak di situ. Jadi macam mana sekarang ini? Dia berpikir macam mana? Dia mau jalan teruskan ataupun tidak? Sedangkan itu merupakan jalan yang pintas untuk balik ke rumah. Malam sudah. Kan? Dia teringat untuk baca ayat Al-Kursi. Allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fihi. Itu dia baca. Dia jalan keluar di jalanan. Dia jalan, dua orang dah kacau dia. Dia pakai tudung apa semua kan? Dia tidak orang kacau dia. Tapi dia dengar berlaku selepas daripada dia seorang perempuan yang tidak pakai tudung apa semua kan? Limpas kosan tu ditangkap dirubul. Nampak tu? Perbezaan antara perempuan yang tidak pakai tudung dengan perempuan yang pakai tudung. Lalu perempuan ini tidak puas hati. Sebab dia tahu berita itu yang perempuan yang kena rubul itu buatlah laporan polis. Lalu ditangkaplah yang laki-laki itu kan. Yang orang yang merubul ini. Jadi perempuan itu tidak puas hati. Dia pergi penjara. Tanya tu ni apa nama ini yang merubul tu. Kan? Kenapa kau rubul? Dia aku kena rubul. Ni kan? Dia mau tahu kenapa yang itu perempuan itu aku kena rubul. Dia kata itu orang dia kata ada dua. Yang pertama dia kata kami nampak kau ni macam tidak ada sesuatu yang mengherankan sama kami. Tidak ada yang ini perempuan tidak ada mengherankan. Tudung. Kan? Ya, tidak ada keinginan. Sebab, apa juga ditinggal perempuan yang pakai tudung ini? Tidak ada apa-apa juga tu. Kan? Tapi kalau yang buka-buka itu, wah, kita pun basah mata. Ya kan? Jadi dia kata, itu tidak ada keinginan. Yang kedua, dia kata, kami nampak macam ada orang di kiri kanan kau ni ada pakai pakaian putih kan? Ikut sama kau dia kata. Ada orang tak berani. Nampak itu artinya perempuan yang pakai tudung ini mesti dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang tak pakai tudung ini tidak dipelihara. Jadi kita seharusnya memberikan nasihat kepada anak-anak kita supaya orang keluar rumah ini tutup aurat. Menjaga aurat orang. Kalau orang tidak menjaga aurat, ini susah ini. Ini antara contoh siapa yang tidak berhukum dengan apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, contoh kufur kecil ini membunuh seorang Islam. Membunuh seorang Islam ini di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dia bersabda, "Sibabul muslim kufrun wa sibabul muslim fusuq wa qitaluhu kufrun." Mencaci seorang muslim itu akan menyebabkan seorang itu jatuh kepada fasik, dan membunuh seorang muslim itu akan menyebabkan seorang itu jatuh kepada kekafiran. Jadi menunjukkan kepada kita di sini ada kafir yang besar, ada kafir yang kecil. Kafir yang kecil masih seorang itu berada dalam keadaan Islam, tapi dia diberi amaran perbuatannya itu jangan diteruskan, kalau tidak akan menyebabkan dia jatuh kepada kafir. Yang besar ini memang tetap jatuh ke dalam kafir. Ya begitu. Alhamdulillah, kita bagi sebelum kita luruskan soalan terus kepada kaum hawa, kita bagilah Al-Fadhil juga rehat sekejap kan. Kalau dekat TV langsung kita bagi iklan. Kita bagi dulu dan minta Ketua Kampung untuk teruskan soalan bagi kaum hawa insyaallah. Kepada kaum hawa yaitu kaum wanita yang bertanya dapat ini dapat di udara di internet, sebab ini pertanyaannya ada daripada kaum hawa. Jadi Ustaz tanya terus soalan Ustaz yang kedua ini soalannya yang ini Ustaz,
apakah berdosa bila istri mendiamkan diri dengan suami? Bisa ulang lagi Ustaz? Adakah berdosa bila istri mendiamkan diri dengan suami? Masya Allah. Ini dingin ini kursinya. Sejuk. Pertanyaan daripada Iya. kaum wanita. Ya, betul kampungnya. Istri lah Ya. yang bertanya. Jadi berharap istri dapat secara live lah yang bertanya. Ya. Macam ada kena ke kita ni dah. Silakan Ustaz. Jadi maksudnya di situ mungkin yang saya dapat tangkap artinya dia kurang mau berinteraksi dengan dia punya suami ini. Kan artinya dia bersikap dingin kepada suami dia lah. Ini masalahnya perempuan ini berat hukumnya. Sebab ini ketika itu sebab itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Walau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ghairillah la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha min a'zami haqqiha 'alayha." Sekiranya aku kata Nabi sallallahu alaihi wasallam disuruh untuk membenarkan seorang sujud kepada selain daripada Allah Subhanahu wa taala, niscaya aku suruh perempuan sujud kepada suaminya. Sebab besarnya hak suami itu kepada seorang perempuan. Sebab itu seorang perempuan kalau dia dingin kepada suaminya, dan itulah kata Ustaz, macam mana keadaan pun, ya perempuan ini dia kena menyiapkan dia punya diri, bukan sekadar mengurus makan minum suami, tapi nafkah batin suami pun harus diberikan, ditunaikan. Kalau kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza batat al-mar'atu muhajiratan fi rasi zawjiha la'anaha Allah hatta tarji." Sekiranya seorang perempuan itu tidak mau tinggal, tidak mau tidur dengan suaminya, ataupun dia berpaling, suami tidur sini, dia berpaling kepada suaminya, artinya macam kita bersifat dingin lah, dan macam itu dia berpaling suami. Sebab itu seorang perempuan kalau dia mau tidur, mau berpaling kepada suaminya pun, karena time yang suami tidak berkendak sama dia, kan ada masalah, kan? Kalau tidak jadi masalah itu. Artinya macam seolah-olah suami ini pun kadang-kadang garuk kepala juga kan. Macam mana aku punya bini ini mau hanya kan. Jadi kalau macam begini, perempuan kena sekurang-kurangnya menerangkan keadaan itu kepada suami dia. Kiranya perempuan itu bersikap dingin kepada suami dia, maka Allah SWT akan melaknat dia sampai dia itu kembali kepada keadaan yang biasanya. Sebab itu di dalam hadis Nabi SAW yang lain, dia mengatakan, "Idza da'a ar-rajul zawjatuhu lihajatihi falta'tihi walau kana 'ala tanur." Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila seorang laki-laki itu memanggil istri dia sebabkan dia ada hajat kepada istri dia, dan istri dia itu mesti menunaikan keinginan ataupun kehendak suami, walaupun pada waktu itu dia sedang sibuk kerja di dapur. Jadi artinya masak dan sebagainya ke kampung, kan dia mesti tunaikan hak si suami. Berat ini istri ini, kan? Jadi berat artinya kalau dia tidak menunaikan hak suami akan dilaknat dia oleh Allah SWT dan para malaikatnya. Jadi seorang istri apapun keadaannya, dia harus faham bahawa suaminya di rumah dia layan sebagai seorang raja. Tapi janganlah pula apabila suami ini taraf dia tinggi daripada istri, kan ar-rijal qawwamuna 'ala an-nisa bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Di dalam ayat yang lain, kan laki-laki itu mempunyai satu derajat kedudukan yang tinggi dibandingkan dengan perempuan. Bukanlah pula artinya bila kita sebagai seorang raja di rumah kita menghukum dia sama istri kita, kan? Kita artinya ada tolak ansur kepada istri kita, kan? Bukan kita datang ke rumah, ayo mana kopi ini, kan? Ini payah pula kan? Tinggal aja keadaan istri itu benar dan sebagainya. Tak apalah, mungkin kita boleh sekali-sekali boleh membantu dia. Ustaz peringat ini
sewaktu Ustaz belajar di tanah Arab, orang-orang Arab ni kan, diorang suka kepada pelajar-pelajar perempuan Malaysia ni. Ini apa nama ini pelajar-pelajar apa nama perempuan orang Arab ni kan, terbalik pelajar-pelajar perempuan Arab ni suka kepada kita, pelajar-pelajar laki-laki Malaysia ni. Ya. Itu mau tanya sebab tu. Ya, mau tahu sebabnya tu ni. Kenapa? Kan? Sebab orang kata, biasalah Arab ni memang kasar dan timbalan. Yang pertama Arab ni memang kasar. Ya, yang pertama dia kata kita ni jenis lembut. Perempuan Arab ni timbalan, kalau dia suka sama kau, dia cakap terus terang. Oh, hebuk, aku suka sama kau. Kita bingung. Apa nama terus ini? Dua terus kita. Aku tak apa kalau cakap macam begitu. Perempuan cantik kalau kita cakap aku suka sama kau. Kan macam mana kita ni? Ketua kampung. Dalam keadaan macam begitu. Yang kedua, ketua kampung, ni pengerusi, diorang suka sama kita, laki-laki kita, sebab diorang kata kita ni membantu kerja di rumah. Kan kita membantu anak-anak, kita bantu si isteri, kan ada kerja-kerja di dapur kita bantu isteri, cucikan dan sebagainya. Diorang suka. Kalau laki-laki diorang tak buat tu, tidak buat. Jadi diorang suka sama kita sebab kita ni ada sifat macam begitu. Ini merupakan satu sifat yang sebenarnya digalakkan di dalam Islam untuk kita membantu isteri, supaya isteri itu tidak jual daging sama kita. Kan? Ini mau saja kita tak pandai faham juga sama orang kan, payah juga kan. Jadi artinya dua kena faham. Tapi isteri dia tidak boleh bersifat dingin kepada suami, tidak boleh. Itu merupakan hukum agama. Kata Ustaz, bukan itu hukum agama. Bukan maksud yang mengeluarkan hukum. Hukum agama mengatakan begitu ni ketua kampung, pengurusi. Isteri kena melayan kehendak batin si suami. Ya, itu. Jadi Ustaz, tanpa sisirlah. Dengan soalan tadi tu Ustaz, apakah hukumnya dan adakah dia masuk dalam golongan masuk surga, neraka? Sebab ini pertanyaannya kan Ustaz, banyak berlaku ni kaum-kaum kita ni mesti mau jelas lah, mesti mau dipahami. Jadi Ustaz, itu dikira darah ni ketua kampung kalau dia tidak melayan suami dia, kan dikira darah. Sebenarnya kalau dia melayan suaminya, apa kata Nabi SAW? Ayyuhuma imra'atun matat wa zawjuha anha radin dakhalat jannah. Mana-mana perempuan yang mati, meninggal, sedangkan suami dia rida kepada dia, masuk syurga perempuan. Masya Allah. Tapi sebaliknya sekali dia melawan kepada suaminya, suami dia berada di pihak yang betul, dikira dia derhaka kepada suaminya. Derhaka kepada suaminya dilarang di dalam agama. Bila dilarang, hukumnya adalah haram. Nah itu, jadi kita kena fahamlah. Yang perempuan bukan maksudnya bila kita membicarakan ini kita menghukum, tidak kita menghukum. Sudah saya kata tadi harus ada kefahaman antara laki-laki dengan perempuan. Dan sudah saya bagi contoh kenapa orang Arab suka sama kita. Dan sebab itu orang suka, sebab kita ada sifat membantu isteri di dalam rumah tangga. Bukan sekadar kita bersifat sebagai queen control orang. Queen sebagainya. Ya, pengurusi. Alhamdulillah, jadi kita serahkan kepada kita punya pengurusi lah untuk kaum lelaki. Okey, terima kasih Ketua Kampung. Okey, menandangkan masa kita ni sangat menjuru kita nampaknya. Kita ada masa lebih kurang lagi 10 minit. Jadi kita terus saja melayani kita punya FB dan juga Google Meet kita lah saat kita raikan beberapa soalan. Saya duluankan dengan satu soalan ni. Soalan dia lebih kurang berbunyi macam ni. Ini kena pada lelaki juga pula ni. Assalamualaikum Al-Fadhil Ustaz Dr. Tuan Haji. Mohon pencerahan. Saya ada masalah kedekut. Bagaimana menghilangkan sifat kedekut, bakhil dan kikir dalam diri? Mohon pencerahan Ustaz. Harus kita tahu ada perbezaan antara bakhil dengan kedekut ini.
Ada perbezaan macam Haji Bakhil, kita selalu dengar di TV dulu kan, filem Piramli, Haji Bakhil. Bakhil dengan kedekut ini perbezaannya sikit saja. Kalau Bakhil ini dia ada harta, orang tak boleh sentuh dia punya harta. Dia nak mau orang pegang dia punya harta. Dia sendiri pun dia tak boleh sentuh dia punya harta. Ini Bakhil. Dia nak mau orang sentuh dia punya harta, dia sendiri pun tak boleh sentuh dia punya harta. Masya Allah. Artinya dia nak mau hartanya itu mau disimpan dia. Ini Bakhil. Yang kedekut, dia nak mau orang sentuh dia punya harta, tapi dia boleh dengan dia punya harta. Ini kedekut. Ada perbezaan sikit antara Bakhil dengan kedekut. Perlu kita tahu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Laisa al-ghina fi kasratil ard, walakin al-ghina ghina'un nafs." Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, bukanlah kekayaan itu ditunjukkan dengan banyaknya harta, tapi kekayaan itu adalah apabila seorang itu dirinya mulia. Artinya di sini walaupun kita kaya, kita banyak memberikan bantuan, kita banyak memberikan derma kepada orang. Sifat kekayaan itu tidak menyebabkan kita sombong, tidak menyebabkan kita sifat takabur. Kita berikan bantuan kepada orang yang memerlukan. Ini adalah kaya kata Nabi SAW. Ini adalah kaya. Apabila dia memberikan bantuan kepada orang lain, membantu mana-mana orang yang susah, memberikan bantuan yang diperlukan untuk orang-orang yang tidak kecukupan dan sebagainya, ini baru orang yang kaya di diri. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa may yuqa" dalam surah Az-Zukhruf, "Wa may yuqa syuha nafsihi fa ulaika humul muflihun." Siapa yang mampu untuk menghalang dirinya daripada sifat-sifat yang bakhil macam begini dan sifat-sifat yang kedekut, maka dia ini akan menjadi orang-orang yang berjaya. Harus dia ingat, harta yang ada pada dia itu Allah SWT titipkan kepada dia itu sementara di atas muka bumi ini. Kereta kita ini bukan kereta miliknya selama-lamanya kita punya pengurusi. Kan? Rumah kita ini bukan selama-lamanya rumah kita. Kalau kita kedekut, tidak mau bagi orang naik kereta kita ukur tak ukur. Itu berapa kereta ukur. Kalau Allah SWT tarik nikmat itu, dia bagi masuk longkang, sudah habis. Setengah tidak mengurusi. Kan? Rumahnya kalau terbakar, habis. Jangan terbakar kalau dicuri orang, habis. Jadi artinya rumah kereta ini pinjaman sama kita. Tidak kekal ni ketua kampungnya, tidak kekal ni pengurusi. Jadi benda-benda semacam itu kita tidak boleh kedekut. Kita harus fahami benda-benda ini adalah titipan Allah SWT semasa kita hidup di dunia ini. Mana yang kita boleh bantu orang, kita bantu. Mana yang mungkin orang susah, memerlukan kereta, okey, kita boleh tolong pakai kereta kita. Kita gunakan apa yang Allah SWT berikan kepada kita untuk membantu orang lain. Harus kita ingat bahawa sedekah yang kita berikan kepada orang itu akan membantu kita ketika kita berada di alam kubur. Idza mata ibnu Adam inqata'a amalahu ila min salasin. Apabila anak Adam itu mati, terputus segala amalannya kecuali 3 perkara. Disebutkan di situ sedekah jariyah. Sedekah artinya sesuatu yang kita berikan kepada orang dengan ikhlas hati kita. Sedekah jariyah. Sedekah jariyah kita ini akan dapat membantu kita ketika kita berada di alam kubur. Apabila kita bersiksa, datang azab kepada kita, sedekah kita datang. Defend kita. Jangan. Dia ada ketika dia masih hidup, ada memberikan sedekah. Di defend kita oleh kita punya sedekah itu. Besarnya sedekah yang kita berikan kepada orang ketika kita masih hidup dapat memberikan syafaat ketika kita berada di alam barzakh di dalam kubur. Yang kedua, ilmu yang tafi'u bihi, ilmu yang dapat memberikan manfaat kepada diri kita, keluarga kita dan masyarakat. Dan yang ketiga, waladun yad'u salihan yad'u bihi, anak saleh yang mendoakan dia. Jadi yang kita pakai syahid di situ ialah sedekah jariyah.
yang dimaksudkan dengan sedekah di situ ialah bantuan pemberian kita dengan ikhlas hati kita kepada orang-orang yang orang susah, orang-orang yang memalukan di timbalan. Dan jadi bila kita ada macam begitu, kan adalah juga sikit kita punya amal jariah. Janganlah kita berfikir kedekut ini. Harta ini tidak selama-lamanya kita miliki. Tidak selama-lamanya kita miliki. Datang masanya akan ditarik oleh Allah Subhanahu wa taala. Berapa banyak yang sudah kita nampak orang yang kaya tapi tiba-tiba jadi miskin. Kenapa? Sebab tidak bersyukur. Tidak bersyukur. Kalau kita bersyukur dengan nikmat Allah Subhanahu wa taala, antara tanda kita bersyukur kita memberikan bantuan. Kata Allah Subhanahu wa taala, "La in syakartum la azidannakum." Sekiranya kamu bersyukur dengan nikmat aku berikan kepada kamu, aku akan tambah lagi. Ditambah lagi. Jangan kita takut apa yang kita berikan itu menyebabkan kita punya harta berkurang. Mana kasat malam min sedekah. Tidak akan kurang kita punya harta disebabkan sedekah yang kita berikan. Tidak akan kurang. Jadi kita jangan fikir bahawa harta kita ini kalau kita bagi, kurang namanya itu. Kita tidak tahu rezeki lain datang kepada kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, nampaknya masa pun sudah tepat pukul 8. Jadi saya rasa setakat sini saja kita dulu dan kita akan sambung kepada siri ke-9 insya-Allah minggu hadapan. Yang mana surah ini ada satu program selepas Isya insya-Allah. Jadi kami mohon maaf banyak-banyak kepada tuan-tuan dan puan-puan. Sekiranya ada kemuskilan dan persoalan, boleh saja terus chat kami dalam UQ dan juga dalam FB kami. Dan juga tadi Fadil Ustaz Dr. Tuan Haji tadi bagi tahu bahawa di dalam grup itu pun ramai ustaz-ustaz dan ustazah. Sebab saya nampak soalan-soalan di dalam grup kami ini sudah mencacal lebih kurang mau dekat 200 sudah. Jadi nampaknya memang orang follow kita punya grup. Jadi alhamdulillah lah kami berusaha sedaya upaya macam mana kan untuk menyelesaikan dan menjawab persoalan-persoalan tersebut dengan keadaan Al-Fadil dengan kesibukan beliau kan, tapi beliau masih juga setiap minggu bersama-sama kita. Untuk mengakhiri kita punya majlis, sebelum saya akhiri beberapa iklan lagi lah saya mau bagi tahu bahawa tahun 2022 Januari bermulalah sesiapa yang ingin bersama-sama Al-Fadil Ustaz Dr. Tuan Haji Timbalan Mufti Negeri Sabah untuk menunaikan umrah insya-Allah pada bermula pada Januari ya insya-Allah. Jadi ini lebih kurang saya iklan insya-Allah ya. Dan juga daripada DQ2 juga mempunyai kegiatan pada 2022 juga. Kami menyediakan yaitu badal haji dan juga seterusnya hakikah, korban dan juga nazar kepada tuan yang berniat untuk dilakukan di tanah suci Mekah insya-Allah ya. Jadi itu sedikit untuk membantu program dan juga pengurusan pembinaan madrasah kami insya-Allah. Ya, saya rasa itu saja iklan daripada kami dan untuk menutup majlis kita minta doa. Saya rasa ketua kampung ada beberapa soalan yang ingin ajukan. Jadi dengan ini saya terus kepada ketua kampung. Saya tidak banyak untuk ini. Jadi saya bagi pihak surau kampung minum Ustaz menekankan banyak terima kasih daripada pimpinan Pinurut Kampung sendiri. Biasalah kampung kami pun didatangi oleh kami Ustaz. Jadi kami berharaplah sangat-sangat bersyukur karena didatangi orang-orang yang seperti ini. Jadi masa-masa akan datang kami akan menolak pergi dan ini kepada yang ini di siaran di alam maya yaitu siaran udara berbanyak terima kasih dan sekiranya saudara-saudara muda yang tidak tersebut pada malam ini akan dibawa ke minggu depan sebab ada masalah telah berterhad
Jadi oleh itu saya ini sekali lagi mengucapkan terima kasih kepada Idul Fitri kita yang untuk khusus dari petang hingga hari ini. Terima kasih. Dan juga kita punya timbalan. Jadi terima kasih banyak senantiasa ini memberi perhatian kepada komisi. Jadi saya sekali kepada komisi untuk menutuplah. Terima kasih kepada teman-teman kami yang senantiasa menasihatkan kami. Dan untuk mengakhiri majlis kita berdoa kepada Al-Fadil Ustaz Dr. Tun Haji Timbalan Mufti Sabah untuk memimpin doa kita. Semoga kita dapat dirahmati Allah SWT. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه اولئك الذين هداهم الله واولئك هم اولو الالباب اللهم انا نسالك ان تحرم وجوهنا على النار اللهم طهر بيوتنا من الحرام وطهر مجتمعاتنا من المنكرات اللهم اجعلنا جميعا آمرين بالمعروف ناهين عن المنكر اللهم وفقنا جميعا للأمر بالمعروف والنهي عن المنكر اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان اللهم لا نعيش إلا عيش الآخرة اللهم إنا على اللهم إنا على هذا البلاء والطاعون والمرض والكوارث والكورونا الذي عم وتم وأنا على ذلك إنك على كل شيء قدير اللهم رد مجتمعات المسلمين إليك ردا جميلا صلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah dan jumpa